Muy bien, pues ya tenemos casi editado el vídeo. Mira, le he añadido aquí un par de títulos. El de arriba, naranja y manzana, y el de abajo, nervios matutinos. Y les he dado un tiempo. Voy a añadir uno para que veas cómo lo he hecho. Lo voy a añadir ahora para que lo veas, aquí al final. El crédito final, que sería, por ejemplo, aquí, en toda la duración de esto. Y le diría capa, texto. Y podría escribir, por ejemplo, algo así como historias de frutas. Ok. Si me he equivocado, lo puedo volver a editar aquí en el tecladito. ¿Vale? Ahora le cambio el tipo de letra. A mí me gusta Roboto Black, por ejemplo. Lo voy a hacer más grande. Le podría cambiar el color si quisiera aquí, o hacer otros efectos. Yo en concreto lo que voy a hacer es un contorno de color negro, que es el que tiene por defecto, así. Que como puedes ver, y ahora lo voy a retocar en longitud, y le voy a decir que dure hasta el final. Ahí está. Ella lo recorta al máximo, hasta el último fotograma que tiene. ¿Ves? De la misma manera que hice los del principio. Y ahora le añadiría un audio de fondo. Para eso me lo puedo descargar en alguna base de datos con sonidos libres. Por ejemplo, ahí tenemos una que es esta de aquí. ¿Cómo se pronunciará esto? Madre mía. A ver, esto es. Y si quieres conocer más bases de sonidos, pues las tengo por aquí publicadas en mi canal. Hay varias como Sound Bible, freesound.com. Yo me lo he descargado de aquí y dentro de estos pues me he buscado uno que me gustaba. Creo que era algo así como murmullos de fondo. Una gente murmurando. Le he dado a descargar y una vez que lo he tenido, lo he incorporado a KineMaster. Me he vuelto a KineMaster, aquí, vuelvo a mi aplicación, le doy a audio y lo busco. ¿Vale? En este caso habíamos dicho que era gente murmurando, murmullo gente, este de aquí. Le doy al más. Y como quiero que sea, le acepto, como quiero que sea un sonido de fondo, le bajo el volumen. Lo pongamos al 40%. Después vas probando y vas retocando, ¿no? Yo he ido retocando los volúmenes un poco hasta tener más o menos todo cuadrado. ¿Ves? Y aquí estaría el resultado final. ¿Vale? El contenido no es nada relevante, pero lo que me importa es sobre todo la edición y el proceso que hemos seguido para conseguir hacer un vídeo. Ya después, si le pones creatividad, seguro que te sale mucho mejor que a mí. Y lo vimos al principio, te lo voy a volver a poner ahora para que veas el resultado final y vas viendo también los fotogramas. Voy a hacer así un buen zoom para que veas lo que va entrando en cada momento. Y con esto acabamos por hoy. Oye, que no veo el reloj. ¿Qué hora es? Las 9 de la mañana, dice el reloj del microondas. ¿Por qué lo preguntas? Buah, se acerca la hora del desayuno. Espero que hoy no hagan zumo. Estoy nerviosita. Qué suerte tienes que a ti no te pueden exprimir. Ay, calla, que anoche les oí que igual me llevaban al trabajo. ¿Tú te crees? En lugar de tirar de galletitas como se ha hecho siempre, ahora les ha dado por lo saludable. Ya, las frutas lo tenemos difícil últimamente. Por cierto, ayer te eché de menos durante el día, pero al final volviste. Tuvo suerte. Me cambiaron por una palmera de chocolate que había en la máquina. Espero que también se den a la guardería industrial. Muy bien, pues ahora ya solo nos quedaría exportarlo. ¿Vale? Ahí podríamos salir y exportar. Para generar nuestro vídeo le damos aquí a omitir y ya nos genera nuestro proyecto, nuestro vídeo, que también lo subiré por ahí al canal para poder después ya tener el vídeo exportado con sonido y vídeo.
Hasta la próxima.